Tuin a hiai ah unaupa Samuel Kamliansang toh houlimna i nei ding a. Amah kha tua Lamka Ultimate MMA apan a gold medal sagih ana la, North East Fight League a ana tel leh lohching mahmah khat ahi chih kha entute'n i thei ding a. Maban ah leng a hong lohching tou zel kha i lamen a, hat leng hat tuak mahmah hi. Sang, nang kha entute'n a hon theih chian semna ding un a nong ki introduce thei diam? Kei ka min ahihleh Samuel Kamliansang ahi a maw. Ka pa min Thawngkhansawn Tawmbing ahi a, ka nu Nianngaihvung. New Kangkap Tuima maw, khua teng ka hi ua, tun bel hiai Kanan Veng New Lamka inn luah in ka. Oh, nang hiai tua hiai Lamka Ultimate a na telna sawt ahia? 2020 a tel. 2020. October kha. Oh. Hiai mai la competition na tel khakna om kha hia? Hiai pen ka masa pen ahi. Hiai na tel masakna pen. Oh, na tel masakna pen a kha gold medal va la na hi a maw. Thupi mahmah ahihleh, bang a na competition tel masakna penpen maw, gold medal bang va la zomah na hih chiah, na experience kha, na muhdan, na kuanmah na gintak toh bang a chi a maw, na kuanmah suangtuahna khenkhat na neih khong, ahihkeileh medal bang non lak chiang a bang a na lungsim a om chihte khong maw, khenkhat te non gen diam? Ka kuanmah in bel huchi lawmlawm in ka nervous kei a maw. Hilele a mun ka hon tung chiang a, zingchiang ki fight di bang hita, tuni khong bang a ni chiang nervous pan ta. Ring kon lut chiang bang in ka nervous lua, sir pan bang tu di, tu zual di hon chi zen a maw. Ai, ka nervous ai. First round bang nervous lua sim, leh second round hon kipat chiang bang chu nervous nawnlou deuh. Ta ka pang thei ta. Lele second round hon chia chu kim sim man zel. Bang a, nang kha tua hiai dan a competition te khong a tel tou zel tup in na nei kem leh? Tum. Pathian in lem hon sakpih leh maban a leh tel tou zel sawm. Student na hia? Koi a kai? Rayburn a class 12 ka sim lai. Tua class 12 maw. Sir Khum, nang la, bang a Sang toh kisai na muhdan? Mi hi hiu hiau, hiu hiau khat ahi a, awl awl a pau di. Talented leh talented mahmah, a boxing chauh lou leh, a khut siam mahmah. Mistri, a pa mistri a zuih zel ziak a, aman leh bawl theih tampi nei in chin, hiai a thil bangbang hiam, huai a te khong leh, huai a lam a te khong leh a bawl khong om a. Mi fel, hun awl huai bawl hileh, hiai lak a toh college, huai teng khong hi din a hun zat dan huai teng khong a pia hi'n ka thei. Ok. Sang, nang la bang a sir pa hon zilsakna toh kisai leh, amah na muhdan khenkhat non gen diam? Sir pan hon deihsak mahmah. Ka gimsim training sa bang ka ding sim chiang bangin, ka gimsim chiang bangin mun khat khong a ka tu maimah sek a. Hon lut a, "Samu, ding ve," bang chi maimah bang hon chi zel a. Ai, huai lak kei leh pehlou sa san, awl awl in hon push teitei zel a maw. Amah deihsakna ka tang a tung kipak pen mah chi. Bang a nang muhdan in a maw, Lamka lak khong a hiai dan a, midang bang leh a zil tam sem in a, i chin a, student khong, i chin a hiai gym te, hiai a kimawlna mun te khong a tel tam leh hoih in na thei, bang a nang muhdan? Hoih in ka thei. Ka chihna ziak chu, hiai inn a om om ahihkeileh na sem khong a kuan, khamtheih lak khong a kibawl sang a chu maw. Hiai kimawl in fitness, hiai kimawl ziak a kha, i fit ngai chi leh, i lawmte lak a hat lou tuam a, fit lou lou tuam a ki om ut tuan lou in chin. Mai na dia la ei leh mi hoih ngai zel i chiang a maw. Mai ziak a, hiai kimawl pen in kha, thil tampi khamtheih lak a kibawl diam dal in ka thei. Ahihleh kimawl mi hihna maw, bang a taksa kep siangthouna lam a, hiai bang a panlak poimoh hi na chih thei non gen diam? Huai lampang a chu Shikhar Talab chih khong bang in stamina nei mahmah maw. Gim le kigim vai a. Midang khamtheih hi hetlou, Talab Shikhar chih khong nei hetlou te chu stamina uh lian a hoih zaw deuh pa maw. A ne gige te khong sangin. Huai ban a khamtheih chi himhim hi hoih, hilou hoih hi'n ka thei. Mi a din chu maw. Nang experience in la bang a, nang na hih, na neih kha om kha hia, Talab khong? Shikhar khong chu ka na ne kha zaw zaw. Ne kha maw. Ahihleh, competition khong a, huaite kha tua, nang lam a, hiai bang a, haksa zaw mahmah hi na chih om hia? Na theihna maw? Shikhar tun bang gym kuan di in a Shikhar ne sa ka kuan leh chu workout na bang ka bah pah a, nidang a Shikhar ne hetlou a ka hih sangin, Shikhar ne hetlou a ettehna dia push up 10 vei ka hih leh Shikhar ka ne kawm a chu nga vei ka hih zou lou chidan deuh maw. Ka tha kipah chetchet hi'n ka thei. Maw. Huai leh, na ngawl ta leh. Ngawl ta maw. Hoih tua. Huai di mah hia. Panlakna tua, hiai taksa kep siangthouna leh thil tuamtuam a kha, naktak a hon panpih maw, taksa hoihna, huai ban a, kimawl mite'n kha, i gam leh i minam kha, na tawisang thei pen ua. Huai a, laisiam in a bang tang tung leu leh, a tangpi a huchidan om khollou. Kimawl mite mah khong kha, gam leh nam tawisang thei tu om sun chih theih phial leh chu maw. Huai hihna, maban a leng nong hah pan sem uh kha, a deihhuai a. Nang la, a tawpna pen dingin a bangchibang a kalsuan tou zel, bangchibang a pai tou zel na sawm a leh? Kei chu Pathian in lem hon sakpih leh training bang leh kuan zom tou zel a maw. Hoihtak a kimawl zou zel ut ka hi. Pai pang zom tou zel maw. Hoih lua tel. A kipahhuai a, tuni'n a, hiai a, unaute toh houlimna khat khat in a i nei thei a. A kipahhuai a, tuni'n a, hiai a, sanggamte toh houlimna a banban a i nei tou thei a, tuni'n a tawpna pen dingin a hiai a, unaupa Samuel Kamliansang toh houlimna i nei thei nawn a. Amaute kha Imphal a North East Fight League MMA Championship a kha va tel ahi ua, huai a kha medal hiai, gold medal sagih tak hon la ahi ua. Amaute'n a, i district a tawisang ua, huailou in a, a diakin Lamka bang kha, hon tawisang mahmah uh ahi chih kha, a thak in a, a muh theih in a theih theih mai a. Huaiziakin kipahhuai ua na, amaute makaih gige leh hiai a Lamka Ultimate MMA Club, ana neitu leh ana phutkhetu hiai a heutupa, Master DC Khup, amah panlakna ziak a, tuni tan in a, gah thupi tak kum teng phial a kha ana mu toutou uh ahi chih kha, a chiang mai a i ngaisang a, maban a leng, hiai a kuante hi in a, hiai gym toh kisai bang leng lohchinna sang sem a hon neih kha i deihsak pen hileh chi'n a, tuni a i program uh hiai teng hun sak di, kipak e.